Mɛn banɛ lat kɛ kui̱ Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la Gambela ro̱l Ethiopia ruacdan ca lat thi̱n ca lat do̱o̱ nɛnɛ. Pan kɛ cäŋ kä 22 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025 kɛ thok thiaŋ rɛy dhuaar in cual kɛ Itaŋ ca lat ɣöö ca wut Nuäärä ca jɛ näk thi̱n. Ca jɛ näk rɛy rɛɛk. Kä wut Nuäärä nɔmɔ näk ɛ Bär. Bär mi wut Anyuak kɛn Bär wut ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn cɛ wä dɛr rɛɛk kɛ ɣöö ti piny tëëkɛ mal. Wa ca wut ɛmɔ ca cu näk ni gua̱a̱th ɛmɔ wa cɛ li̱w rɛy wec kä Itaŋ. Wa ci kumɛ Gambɛl ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ca wut ɛmɔ ca jɛ näk. Ɛnɔ ca jɛ cu kɛp ɛn wut ɛmɔ ja tet kä kumɛ Gambɛl ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca lat kä jɛ. Ɛ mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cäŋ ca jɛ kɛp kä cɛ Nuäär thuŋ näk. Ɛ baŋ nɔmɔ kɛ cɛ yiëë raan cɛ yi thuŋ bath. But ca jɛ kɛp ɛ kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ ca report mɛ ca yi thup rɛy jɔm. Ɛ nyɔk rɛy wec kä Gambela kɛ mɛn ca lat wa kɛ kɔr ni̱n tin pay wä ca nyɛ Nuäärä kɛl ca jɛ cam Anyaŋ rɛy yiëër in cual kɛ Baro River. Mɛn cual kɛ Sobat. Wa ci nyaŋ, cɛ nyɛ Nuäärä cɛ jɛ cam. Wa kɛ kɔrɛ wa cu nyaŋ cu rɔɔdɛ nyɔk bä kä cuɛ Bär cuɛ nyɔk mi camɛ jɛ. Wa camɛ kɛ rɛy yiëër in cual kɛ Baro rɛy wec kä Gambela. Nɛmɔ mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ ɛn itin kɔn tin ti kä media. Ci riɛk mɔ cɔɔdɛ la̱a̱t. Jɛn daanɔ dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Gambela ro̱l Ethiopia ɛn lɛr ɛmɛ.